Imaynalla llaqtamasis, imayna kashankichis? Maypichin kankichis? Hamuychis ha, chimparimuychis kay kanalniyman, kunan día qhawariykusun cumbia sumaqta surisun. Kay Jorge Eduardota qhawasun, takenqa cosas bonitas nisqata takenqa. Kay cantante bolivianollataq, ñawpataqa kayta uyarikuq kani noqa, tusuririq kani sumaqta, no sé qankunapis uyariq kankichischu manachu. A ver, qhelqarimuychis imatachus yachankichis Jorge Eduardomanta. Hola gente de YouTube, hoy vamos a reaccionar a Jorge Eduardo. Eh, va a cantar el tema Cosas Bonitas. Este cantante también es boliviano, pero eh, no es folclórico, esto ya es cumbia, es otro ritmo. Entonces eh, también es muy movido, muy alegre. Normalmente se escuchaba en las discotecas, también en la, cuando alguna persona se casaba, ahí contrataban a estos cantantes para que amenice la fiesta. Aquellos, aquellas personas que saben de Jorge Eduardo, toda su historia, lo que, si está activo o no, comenten ahí abajo para que la gente lea y vaya apoyando este canal. Y también voy a saludar a dos suscriptores y estoy muy contenta, vamos creciendo muy bien. A Edgar, a Edgar Coria y Valier Derflinger. Eh, y también eh, quiero dar gracias a los otros suscriptores que no, no puedo verlos porque a ellos les, les he visto porque han comentado y por eso he, pod he podido ver en las notificaciones quiénes son. Eh, y me gustaría también la, los otros suscriptores que vayan comentando. Comenten lo que, lo que, le, lo que sienten, no es necesario que comenten algo, ¿no? Es lo que sienten para que yo también vaya contestando a cada uno de ustedes. Eh, sin más que decir, pues empecemos. A ver, vamos a mover el esqueleto. Eh, llaqtamas qankunapis esqueletoykichis kuyuchiychis. A ver, qhawarisun. Ay, ordenador kaypi burlakusawan. Ahora sí. Y tu boquita perfumada. Tu bello cuerpo de mujer. Y al sentirte tan amada. A ver, pi qharis kay takiyta takirarqanku noviasninkuman. Contestamuychis, ah, qhelqarimuychis. Kay takiywan tukuy tusuriq kanku, eh? Cuerpito ñapis kay uyarisanchis ñapis kuyusanchikña. Latinos hina kanchis, kusisqa. Llawarninchis, no sé, eh, apenas kay uyarinchis imatapis ñapis kuyusan, eh? Noqa ñapis kuyusaniña kaypi sumaqta. Takirisaqchis, tusurisaqchis imachá. Gente de YouTube, no sé si escuchan, el ritmo es un poco, no sé, para mí es como si estuviera cantando una mujer escultural que, que le va diciendo cosas, piropos. Y a ver, vamos a seguir escuchando. Puede llegar a enloquecer. Quiero que me digas cosas bonitas, quiero que me digas cuando he vivido, quiero que me tienes cosas bonitas, que siempre he oído. Quiero que tú me digas cosas bonitas, quiero que me digas junto al oído. Porque tú me tienes cosas bonitas que siempre he querido. Chay Jorge Eduardo rikhunkichikchu chukchanta ñawpaq hina moda kaq. Chikaspis ñawpaq chukchasninku sumaq jopos ruwakuq kanku, nuqapis ruwakurqani chay pachaqa de moda karisan. Chay pacha rikhurimurqanku minifalditas, ¿sí? Kay modelos tususanku chaykuna ñapis chaypi churakusanku. Ma ñawpaqta churakuqchu kanku warmis minifaldataqa. Mana cosachu rikukuq, ¿eh? Kunan normalllaña, mana astawan minipis cosalla. Pero ñawpaqtaqa mana. Gente de YouTube, no sé si han visto a Jorge Eduardo con el pelo rizado, así largo. Normalmente se llevaba en esas épocas así, los hombres llevaban porque estaba de moda. Y las mujeres llevaban unos peinados así, tipo jopos. Aquí las niñas no se ven tanto las modelos que están bailando, pero también se hacían unos jopos. Yo también he llevado ese estilo. Las minifaldas en esa época han empezado a aparecer. Muy pocas mujeres han podido, o sea, se ponían, no todas. Normalmente han empezado los modelos que bailaban y ya luego, hoy en día ya es normal. Pero antes era como un tabú, o sea, no, la mujer que se ponía una pollera corta o una falda corta no las veían bien, no sé por qué, pero era así. Vamos a seguir escuchando. Quiero que me digas cosas bonitas, quiero que me digas junto al oído, porque tú me tienes cosas bonitas que siempre he querido. Quiero que me digas cosas bonitas, quiero que me digas junto al oído, porque tú me tienes... También comentar que Jorge Eduardo es una de las mejores voces de Bolivia en el ámbito de la cumbia, porque tiene buenos temas, y aquellas personas que quieren recomendar alguno de sus temas para escuchar también, comenten. Aquí estamos para escuchar, para reaccionar, para ponernos alegre. Llaqtamasis, qankunapis yachankichis imatachus Jorge Eduardo taki chayta qhelqamuychis, mañamuychis ima musicatachus munankichis, uyarisunchis kaypi qhawarikusun. Chaypaqchari kay canal wiñananchispaq, chimpamuychis kaypi suyasaykichis. Manacha aqhata qoymanchis ni cervezatapis, pero tusurisunman, Cosata pacha. Ya, a ver, qhawarina. Floja, floja. Kaynin kay qhawankichis 2008, 2008 piqa manaña Boliviapichu kani ari. Unayña kaypi kani, entonces, pero yuyakuni. Chayrayku suyarini, yuyakusqayta kaypi qhawarisanchis, entonces qankunapis imatachu yuyarinkichis, qhelqanimuychis, amapuni qhipakuychischu, hamuychis ñawpaqman rinanchispaq. Gente de YouTube, no sé, ven aquí del 2008, yo el 2008 ya no estaba en Bolivia lamentablemente, pero sigo escuchando las canciones que yo me acuerdo, las canciones de antes eran muy bonitas, tenían cosas, las composiciones de las canciones también tenían un contenido muy bonito, no eran de 2 o 3 estrofas, sino un contenido muy bonito dedicado a una mujer o dedicado a la madre tierra, o dedicado siempre a alguien, pero con un, no sé, con unas frases muy formadas, tenían sentido, no es 3 palabras y ya no, tenían sentido la canción. Entonces vamos a continuar viendo a Jorge Eduardo. Y tu boquita perfumada, tu bello cuerpo de mujer, y al sentirte tan amada, puedes llegar a enloquecer. Quiero que Que me digas cosas bonitas, quiero que me digas junto al oído. Porque tú me tienes cosas bonitas que siempre he querido. Quiero que me digas cosas bonitas, quiero que me digas junto al oído, porque tú me tienes cosas bonitas que siempre he querido. Quiero que me digas cosas bonitas, quiero que me digas junto al oído, porque tú me tienes cosas bonitas que siempre he querido. Quiero Chay tukukun llaqtamasis. Ay, kusi pacha kunan día kay Jorge Eduardo qhawarikunchis. Imatachus qhawarimunankichis qankunapis nimuychis, ama ch'inkaychichu. Phiñakusaqsina o lo que asaqchu imanaymanchus, pero ama ch'inkaychischu, ya? Qhelqarimuychis chaypi saludamuwaychis, noqapis saludamusaykichis, ya? Kaypi suyarishani, chimparimuychis, chimparimuychis. Hatun familia ruwasunchis. Hamuychis, hamuychis, ¿ya? Gente de YouTube, hemos terminado de ver la canción de Cosas Bonitas de Jorge Eduardo. Espero que les haya gustado, espero que aquella gente que no conoce de la cumbia boliviana también empiece a gustar de estas músicas. Y aquellas personas que ya conocen a Jorge Eduardo, pues pueden comentar si sigue activo, si sigue cantando, podemos reaccionar sus cumbias nuevas o seguir recordando cosas antiguas, porque son muy bonitas las cosas antiguas, tenían un buen contenido. Entonces vamos a terminar aquí, espero que hoy se lo pasen bien, cualquier cosa comenten, ya saben, si quieren cambiar el nombre del canal, ya les he dejado mi Instagram también, para que vayan a comentarme, a seguirme también los que quieran en Instagram, y así compartir cosas nuevas y ir creciendo. Llaqtamas qankunapis uyarisawankichis, sí, ama ch'in kaysichu, qillqamuwaychis Instagram, imatachus sutiy churaymunankichis kay canalman, fototapis apachimuwaychis, ni pi apachimuwanraqchu, ama ch'in kaychikchu, suyasaykichis, ya, waq día kama, allin p'unchay kachun qankunapaq.